بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай дуьйцуш дара Дела цхьаъ варх лаьцна. И Дела цхьаъ вара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа лардеш хилла нехан, мел чӀогӀа сагатдеш хилла цо Дела цхьаъ вар хьокъехь. Цо цу тӀебоьдуш болу, и, масалан, Делаца накъост вар тӀебоьдуш болу, мел болу некъ Делан Элчано дӀакъовлуш хилла. Цхьа а некъ буьтуш ца хилла цо цу тӀебоьдуш болу. И цу тӀебоьдуш болу некъах ларле бохуш хилла цо нахе. Дала цундела Къуръан чохь билгалдина: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم», боху Дала. Баккъала шуна юкъера ша элча ма вайтинера, боху Дала. «عزيز عليه ما عنتم». ЧӀогӀа сингаттаме вара иза, шуна тӀе цхьа бохам тӀеӀоттабалар кхоьруш, шуна тӀе цхьа хало тӀеӀоттаялар кхоьруш, чӀогӀа сагатдора цо, боху Дала. Цундела Делан Элчано вайн сагатдеш хилла: «حريص عليكم بالمؤمنين». И чӀогӀа бӀаьргмециг вара иза бусулбачу нахана долуш долу диканна тӀехьа, церан маслахьатана чӀогӀа бӀаьргмециг вара иза. «رءوف رحيم». Къинхетаме вара иза шуьца, кӀеда а вара иза, къинхетаме вара иза, боху Дала. Цундела цо вайна гойтина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ша мел чӀогӀа сагатдо Делан Элчано хьадисашкахь билгалдолуш ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано сагатдо, цо олу, ша вала воьжначу хенахь, Абу ХӀурайрас дуьйцу: «لا تجعلوا بيوتكم قبورا». Шайн цӀеношах кешнаш ма дийлаш, олу Делан Элчано. Ма дийлаш шайн цӀеношах кешнаш, цу чохь ламаз деш хилалаш бохург ду иза. «ولا تجعلوا قبري عيدا», аьлла-кх цо оцу хьадискахь. Шен кашах Ӏийда а ма дийлаш. Шен кашах Ӏийда ма де бохург ду, юха-юха тӀеоьхуш, праздник бохург ду-кх иза, юха-юха тӀеоьхуш, вовшах цу тӀехь гуллуш, иза отмечать деш, то есть цунах цхьа гулам беш меттиг ма елаш боху шен кашах, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена салават дуьллуш хилалаш, аш шу миччахь далехь а, шу салават суна хьакхочуш ду шуна, аьлла-кх кху хьадискахь, Абу Давуда деана долу хьадискахь. Кху хьадис чохь вайна гуш дерг хӀун ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен каш доллушехь, шена зерат дан нах богӀуш боллушехь, юха-юха цу тӀелелаш, цунах Ӏийда ма дийлаш, цунах праздник ма дийлаш, аьлла Делан Элчано. ТӀаккха и хӀун ду? И ширкан, Делаца накъост лацар некъ бу Делан Элчано дӀакъовлуш берг. Цу тӀебоьдуш болу некъ а ца буьту цо. И цхьана дийнахь Ӏали ибн Хьусайн, Хьусайн кӀант Ӏелан гира боху, цхьа саг къайлаха ван вогӀуш Делан Элчан чоь юй, дӀагӀуьллина волу чоь. Оцу цхьа харш дара боху цо, оцу харш юкъал чекх а волий, Делан Элчан оцу чоь чу водар боху, цунна каш долчу. «فيدخل فيها فيدعو». И цу чу а воьдий, цу чохь доӀа деш вегӀар боху иза. И саг. ТӀаккха оцу Ӏело ма де элира боху цуьнга иза. Ма леладе и хӀуманаш. Ша хьадис дуьйцу шуна. Шен дедегара деана долу хьадис дуьйцу шуна, Ӏелигара деана долу хьадис дуьйцу шуна ша. Делан Элчано аьлла шуна, шен кашах Ӏийда ма де аьлла. Шен каш тӀе юха-юха ма лела. «ولا بيوتكم قبورا». Шайн чохь ламаз деш хила. «وصلوا علي». ТӀаккха шена салават дуьллуш а хила, шу миччахь долуш а аша и салават дуьллахь шена хьакхочур ду шуна аьлла. Иза хьадис ду иза. Цара цуьнца Ӏамал йина. Гой шуна, тӀевеана волу саг, Делан Элчан каш тӀе а веана, цунна йисте а веана, ма-хуьллу цунна йисте а веана, сих-сиха лелош хилла цо иза, тӀаккха цунна тӀаьхьенах волуш волу Ӏали ибн ал-Хьусайно цунна дина долу насихьат гой шуна, ма лела, цунна дедеда ву шуна иза, цунна хьалхе ю шуна иза. ТӀаккха цундела иза иштта доллушехь, цунна иза иштта доллушехь, цо цу тӀелелаш, Делан Элчан каш тӀелелаш волу саг сацвина цо. И цо хӀун гойту вайна? И муьлхха а Делаца накъост ван йиш йолуш болу некъ буй, и цу тӀе вуьгуш болу некъ буй Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сацбина иза. Сацбина, цунах юхатоьхна, и цу тӀе боьдуш болу некъ дӀакъевлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вай лардала дезаш ду цу хӀуманах. Тахана вайна а сагатдан деза, вай тӀаьхьалонна а сагатдан деза, вай тӀаьхьенна а сагатдан деза. Тахана вайгара и ца далахь а, вай цхьа хӀума лелош хилахь а, вайна хаа дезарг хӀун ду, шайтӀано шен болх бой, вайна, вай ца дахь а, вайна тӀаьхьабогӀучара дийр ду иза. Вайна масал тӀехь гина а ду иза. Тахана цхьана хенахь 200 шо хьалха хилла болу нах, дика нах, дин кхайкхош хилла болу нах. И нахах тахана элой, делой бина, цаьрга накъосталла доьхуш, цаьрга орца а доьхуш, уьш массо а меттехь бу а моьттуш, цаьрга доӀанаш деш, церан каш тӀе а лелаш, цу каш тӀехь тӀаваф деш тахана вай къоман юкъахь лаьтташ хьал ду. Цунах иза массо а хенахь хилла ду иза, тахана вайна юкъахь хилла дац иза. Массо а хенахь, массо а къоман юкъахь лелла ду иза, цундела дуьйцуш ду вай юха-юха а, бусалбачу нахана пайда хилийта. والحمد لله رب العالمين.